Ani department twi to sujok tono tongo. Haiphano chwng oro tini kwbangma teibo scheme twibo chwng kok sakha je oro line department songbo hoito kwbangma no phaikha, borok thani bo siri khna. Tobo ang je muitu manmani nono tabuk kisa kisa muitu khlaina muchungo. Jemon chini oro chwng tamhnai labour department o hwnkhe to Nirman Shramik Kalyan Prokalpo tongo. Obo emon ekta prokolpo chini borok rokni bagwi jara tangwi twi chanai chini borok no bangkukgo sana thang hwnkhe, hwnkhe borokni bagwi khe obo ekdom tam sanai bwsa bwtwi kaina theke bwsa bwtwi porinani rang mannai nini, hamya chaya wngkha rang manai, olo samung tangna phan kwrwi kha bura wngkha aphuru pension manai, accident wngwi thwikha hwnkhe bo 4 lakh rang mano, accident wngkha kintu yak yakung choliliya hwnkhe 2 lakh mano. Thwimani pore bo simwlangwi twlangna bagwi 15,000 mano, mane abo hai khe kwbangma mano. Nwng jodi no nok manya kheno wng tongkhe sorkaro, abo bo nwng oboni bisingtwi khe nok manwi mano, o prokolponi bisingtwi. Abo wngkha Nirman Shramik Prokolpo. Ang sana muchungo chini borokno jotono no hapdi, norok kisa phaidi, rutuk phaidi, doptoro phaidi, chini office rogo chini borok rok kom thango, aboni bagwi joto borok siya, abono sirina bagwi no ma khe chwng kami kami phai tongo, chini borok rokno siriwi tongo. Tai kaisa nini Ayushman Bharat card hinwi rwi tongo sasthyo doptor twi, abo bo nadi 5 lakh taka mano, nwng jodi BPL wng tongkhe upojukto, nwng boro mannai sasthyo doptor bai aro help desk tongo, aro thang malaidi. Hwnkhe omo hai kheno teibo chini tabuk twi Jal Jeevan Mission twi baglai tongo, abo bo kaisa scheme. ISSL chwng jeta khithai nok manlai tongmani, abo bo kaisa scheme. Maya khung tongkhe nwng ponchayat o phaidi, jogajog khaidi, rutuk phaidi. Abo hai khe PMAYG abo bo tongo, nwng abo phai rutuk phaidi. Hwnkhe tei kisa chini oro labour department no teibo tongo, nini jeta tamni sanai bono chwng nwng 30, 60 bosor wngmani pore jephuru samung tangnani nini phan kwrwi khe aphuru nwng 3000 khe protek maso pension manwi thangnai. Abotwi rok kwbangma, mane, scheme kwbangma tongo. Sports o bo tongo, mane, doptor thiki ICDS ato tun tongo, ekdom buma, chini borok buma rokni bagwi chwrai achaini theke chwrai bohogo tongphuru simi no borok ICDS doptor song chwraino care khainani chengo. Obo hai khe chwng kebo jodi karjak yaui rutugwi thang mankha hwnkhe nwngbo thangwi agukdi, chwngbo omo hai khe agugwi tongo, sorkar bo chwngno chini bo kormochari rokni bisingtwi bini se, tamo hwnai sorkarni sebuk rokni bisingtwi khe kami kami tabuk rohorwi tongo. Borok phai tongo ba norokbo kisa agugwi phaidi, khna phaidi, sai mandi. Tai nwng je scheme o hapkha hwnkhe nini bagwi kaham, a scheme no rutugwi nwng hapdi. Hwnkhe nini bo kaham wngnai, nini poribar surokkhito tongnai, samajik tai orthonitik dik diya nwng kisale support manai, abo se. Bo labour doptoro bo kaisa tongo, ang thaising saka je Nirman Shramik Kalyan Prokolpo hwnwi je kaisa scheme tongmani, a jagao bo nwng mano. Bahai khe manai hwnkhe Nirman Shramik Prokolpo o nwng hapkha hwnkhe, nini bwsa jodi bwrwi wngwi tongkha hwnkhe, nwng porina bo rang mannai, bosoro waisa khe, bisio waisa khe, abo class 1 ni theke nwng joto pori mansak ayang sakha nwng pori rohodi, nwng protek bosor rang mannai, abo 1800 ni simi suru khlai prai 15,000 jora mano. Hwnkha hwnkhe bo nwng poririte poririte bo sikla soka kainani wngkha, kaidi, kaiphuru bo nono rang 50,000 jora chwng sorkarni theke rwjaknai nwng jesa khe phano guarantee abo ekdom, abo kaisa government scheme, abo kuno mane ahaino ya abo. Hwnkhe nwng tamo khe nini khlaitwi kaisa tongo, nini bwsa bwrwino kaimani pore o marriage certificate kaisa kariwi nwng ani je nwng je jagani phano tongthung, gana gini jodi labour office tongkha hwnkhe nwng bo bai malainai, nini marriage certificate no joma rwkhe paithak. Aswk. Khe joto information nanani bagwi sir, ponchayat theke da contact khainai nai khe direct office o thangnai? Kotokgula jinis tongo, tabo nwng nok maya, twi maya, khi nok maya, khithai nok maya, abtwi rok wng tongkha khe to nwng ponchayat jora phaikhe bo wngo kok kwrwi. Ponchayat jora phaikhe abo jesa khe phano BDO office jora ba block office jora abo jesa khe phano sogwi o. Hwnkhe bishes khlai nwng jekuno elaka o sinai nuknai rok tongo, borokno kisa misa swngdi, swngwi nai ani mohai osubida, ang samni thani thangkha hwnkhe cha. Abo swngwi saimanai nwng bini thani direct thangkhe no nini samung tei dokuknai abo se, bini samung tei donai ta, abo hai. Hambai sir no, hwnkhe chwng tei khoroksa kisa kok salaino. Hwnkhe taisingo sir norok samani khna kha ang, 17ta para no norok nai tongo, norokni bisingtwi khlai samung khaijak tongo hinwi samani. Abo 17 ta para agi bo, agi da chalokjak tong, hwnkhe bo soni theke nwng obo hai khe khlai tong? Ang to 2021 jephuru chini ADC haphang phaikha, aboni pore phaimani pore ano North Takarjala ni VC ni khoroksa naikolnani bagwi ano kaisa sana thangkhe ano bupha hisabwi chongwi rima hai kalaikha. Ang ani oro tongo prai 905 family hai tongo. Hwnkhe ang tabuk romdi ang obo khlai mano je joto oro je family tongmani o bororok hwnkhe ani bwsano hwnwi ang borokno romwi nakha. Tai ang tabuk romdi sini to ADC ni under o jeta village tongmarok, o village rogo hwnkhe rang puisa rok kisa rohormani kom wngo. Tamo hinkhe chwngno 12 lakh ba 10 lakh mo hai khe bosoro rwo. Hinkhe chwng o kisite rang bai chwng samung khlailai thanani hinkhe belai kesebwi thango. Oboni bagwi chwng o kisa mamani bisingo phano chwng tabuk jaga jaga mini deep well kai rwo, haya khe bridge soling rwo, hinkhe chwng koita latrine khlai rwkha. Hinkhe chwng latrine je borok kisa phano latrine maya kho, a phai borok rokno chwng prai 50 hai borok rokno ri rwkha khlaiwi latrine tang rwui. Hinkhe chwng ang teibo obo uduk nai tongo, joto tukuk ani ponchayat o phano rang sokphaio, a rangno ang samungo no phwnangnani hwnwi asa khlai tongo. Je sir, obo hwnkha hwnkhe nini ponchayat o 17 ta para tongo. 17 ta. Joto ponchayat o da norok hai khe chongjak tong, naikhe o ponchayat o simi da? Abo haiya, joto ADC village o joto tuku ponchayat tongmani a jaga jotono chongjak tongo. Abo khe chongjak tongo. Abo hai khe chongjak tongo. Hwnkhe o norokni bisingtwi tamo tamo samung khlaijak na limit da tong na pura full samung da norokni bisingtwi khaijak? Romdi chwng chini ponchayat twi to romdi rega samung khlai rwo. Hwnkhe chwng ponchayat phan twi phaikha hwnkhe chwng tabuk romdi twi nangkukma to chini borok twi tei lama. Abo ang bo sai mano, norok bo sai mano. Chini borokni bisingo to kwbangma jaga jaga o lama hamya, gari gura thang maya, kwbangma jaga o tongo je hani kua khurui gola poito chakya, luta rok bai khogwi nwnglai tongmani. Khe chwng ang je ani bwkha kao je mo hai nukmani no tei ani bwkha o bwkha khamo. Ang babikha ani je North Takarjala ponchayat ni under o joto para tongmani, 17 ta para tongmani, o para rokno ang 2024 ni bisingo ang jotoni nogo no twi rinani bagwi ang abono chaitogwi tongo tabuk jora. Sir, norok kisa bumung sai rwsidi. Ani bumung hwnkhe Santosh Debbarma, ang North Takarjala Village Committee ni wngwi khoroksa chairman hisabwi barja rijak. Ang o samungno khlai tongo. O ponchayat ni norok chairman ta na? Joto nangmani norokno sai mano ta? Aw, aw. Hambai, puilano ang chini media baino koinai, ani mung khe Obiram Debbarma, ang o North Takarjala ni nominated member hinwi chongjak, ang khe East Udui Jomadar Para ni ward number 2 ni member. Norok bisingtwi hwnkhe tamo samung khlaijak sa? Chini bisingtwi hwnkhe thaichingba chini chairman sai thangkha, bises khainai chini je o 17 ta village o bo jaga bom hai nangkuk, abo chwng decision khailaio. Decision khainai collect khaimani pore o jaga o tabuk suppose romdi lama, o lama o osubida wng tongkha, chwng obo ma khailaini nangnai, hwnkhe abono chwng achuklaio. Achuklaimani bisingtwi omola nangsukha hwnkhe chwng abo khailaio. Chini je rang phaimani bisingtwi no, hwnkhe a rang bai tabuk suppose romdi 10 lakh rok phaikha, hwnkhe a 10 lakh ni bisingo samung chanai jada, amo hai chwng discuss khailainai, chwng abono pass khaio. Ama khe samung. Hwnkhe sir, tei kaisa o jaga o norokno tei kisa swngphinani do, teisa pok thangkha. O bosoro tamo tamo rwjaknai, tamo tamo khlaijakha, aborok hwnkhe report ponchayat o thangkha ma da man na, norokno swngkhe sai da man? Motamuti sai to mano, chwng romdi o 2022-23 ni je action plan o chwng rega bade, chwng rega bade chwng bridge soling rikha kisa. Hwnkhe mini deep well chaita hai kai rwkha. Tai chini oro besorkari kaisa school tongo, Saint Peter School. A jaga rogo je girl hostel bwkhak borok twini bagwi belai kothin tongkha. Hinkhe borok bo chwngno kunu saliya, saya phano chwng o public borok rok ni khugo kisa tai tai khanakha. O jaga o twini kisa problem tongkha, bongni mini rok nosto wng tongkha. Mohai khwnawi a jaga school o mini deep tubewell, bong mini deep tubewell je nosto wng tongmano chwng motor rok wiring khlai rwi tabuk kaham no manwi tongkha borok bo. Hinkhe chwng romdi, latrine thaichung saka ang 50 jona no latrine bo kwtal chwng khlai rijak. Tai jeta agi 18-19 hai rogo latrine rijakha. Hinkhe a latrine rok kaisa hakor rok wngwi, hinkhe abto sorkarni to 3 foot si, hinkhe 3 foot bongni niyom mote borok khuri kwlang thangkha, hinkhe romdi 18-19 rogo mama hinkhe to 4-5 bosor hai kai tongkha. Hinkhe aboni bagwi chwng uansuk naikha je o je borok rokno borok to thik no mankha, manphano bongno latrine rok to thenini bagwi kisa misa mwnam swnam wngwi phano mano, haiba khi rok pungwi phano mano. Chwng a jinis no uansuk laiwi chwng prai 68 ta hai latrine hakor khurui pairwi rwkha. Hinkhe o bwskango tamo tamo khlainai aborok bo da norok thani tongnai khe abo tabuk kwrwi kho? Aw, bwskango chwng chini tabuk kisisa phano rang tongmani bagwi chwng tabuk ang kaisa jaga chini 4 nong ward o bong aro kaisa bridge soling khub nangwi tongkha. Aboni bagwi chwng jeta tabuk chini phano rang kisa tongma ba chwng bini aro bridge soling khlai rwnani hinwi kaisa chabwi tonglaikha ta. Khe belai kheno hambai, hinkhe chwng sir song khuktwi khwnai mankha, borok bahai khe samung khlai, joto ponchayat o, joto chairman tongnai rok, obo hai khe da samung khlai, nai nai di norokni bo, norokni manthai sokthai manya wngwi tongkha, hinkhe chairman bai malai di, ponchayat bai sadi, hinkhe borok bo obo hai kheno samung khlai nai ang asao joto ponchayat ni chairman rokno, khe tini ni bagwi aswk naisinai jotono hambai sir.